Indian Constitution along ketokpon Article 244A ateng pen Karbi Anglong aphan hemprek nangpipetik ke Republic Day katalon ta choklim kali pusi ASDC, KSA lapen KWJF asong atum pen lamthe paklangpon. Patumi Arkoi niphai 26 Thelang arni adap porphai 11 ra achitim apor malom pen Karbi Lo Charli Asong Lumding Road asai hem along ASDC, KSA lapen KWJF atum chelangpet pen arsikjit pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong tirpi amei amephu Simeon Rongphar, bidisar Laison Engleng atum pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao la inglong hini arat atum ajir dingklui pen kehangpon India kachari aron along ketoktang Article 244A Autonomous State kepalongji aphan nangchesonglo. Aphong aphong MOU, MOS sitame chetoklo. Tebon sita hemprek alam ke dipthipsi padover. Lasi ASDC, KSA lapen KWJF atum ke Karbi Anglong arat akemang hemprek longletik ke Republic Day katalon ke choklim kali pusi ningjepon. Tangte non pherangke amei along arsikjit pen kapangdakpon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. HSDC, KSA, KWJF pen 73rd Republic Day, India Republic Day, laso katalon arni pini KSA asai hem along itum pi athesi press meet phan nangkok ma labang ke arjidingklui pen Karbi Anglong apharman Article 244A pachunchedet halaso bahasi pini press meet phalo. Te 86 pen Karbi Anglong along chesongbom vangbomsi 95 aningkan sorkar pen, KSA pen, ASDC pen MOU dolo. Halaso ahut ta sorkar pen ke hemprek pithekthe pusi pulo, sita laso aphi sita Jharkhand, Chhattisgarh, Uttarakhand aphan ke halaso ta pidetlo. Sonthotsi hile kaman pen chesonglo vanglo. Aphi 2012 aningkan UPDS pen sorkar agreement kedo ahut ta halaso ta hemprek kepiji agenda ke ave pusi sorkar atum pulo sita laso aphi sita Telangana aphan ke pidet. Non ta BJP party abatai tin election along kaningje hemprek Article 244A jongsi center along pen ba Karbi Anglong along jongsi chari longlo pulote latum hemprek pi pulo. CM Tuliram ta abatai tin Independence Day punon, Republic Day along punon, along tin a speech along ta hemprek hangji, hemprek hangji pusi pulo. Sita pini an ta hemprek konatlo kehang, pachun thekthedet. Laso bahasi pini 73rd Republic Day along netum pini press meet phan nangkoklo, non akaprek an ke details kadokave paningje ponji aphan kehai Laichan Engleng, HSDC General Secretary aphansi dailo. 73rd Indian Republic Day सुनने में और सबका जे आज independent day है और आज़ादी का Republic day है। आज़ादी के लिए ब्रिटिश का साथ जब आज़ादी का लड़ाई था, तब तो ना दलित, ना पिछड़ा हुआ, ना हर जनजाति, ना धर्म, किसी को भी ये अमुक अलग धर्म है, ये अलग जाति है, ये सवाल नहीं था। इकट्ठा होके यूनाइटेडली जो फाइट किया था और ब्रिटिश से आज़ाद हुआ, और जहाँ जो इंडियन लोग है, जो मानता है कि अगर ब्रिटिश का साथ आज़ाद होने के बाद हर जनजातियों कभी आज़ाद होगा, और ऐसे तरीके से आज लेकिन 73rd जो सेलिब्रेशन है, अभी भी कार्बी आंगलोंग, डिमा हासाओ के लिए जो संविधानिक जो लिखा हुआ है आर्टिकल 244A, ये तो एक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में है, लेकिन अभी 73rd होने में भी जहाँ लोग को भी जे पहाड़िया अंचल, आसाम का एक पहाड़ का जो जिला है, उन लोगों का जो अधिकार के लिए जे संविधान का जो लिखा हुआ आर्टिकल 244A अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। इसीलिए हम लोगों जो है 35 ईयर से ज़्यादा डेमोक्रेटिक जो आंदोलन चला, ये तो पूछने का सवाल है, चाहे केंद्रीय में कांग्रेस का समय हो, अभी जो बीजेपी का समय हो। अभी जो बीजेपी जो कह रहा है, जहाँ तो बीजेपी का नेशनल प्रेसिडेंट राजनाथ सिंह था, उस समय से भी जहाँ बारह-बारह भाषण दे करके चला गया, जो आर्टिकल 244A हम लोग सत्ता में आने के बाद आप लोग को ये दिलाएगा। अभी भी जो बीजेपी को भी दिसपुर और दिल्ली होते हुए भी जो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। आज हम लोग का लगा है कि जे गणतंत्र दिवस का दिन में हम लोग को भी खुशी होना चाहिए था कि हम लोग को भी अपना जो अधिकार है मिलना चाहिए था, क्योंकि ये संविधान में है। उस संविधान का हम लोगों ने कि सोचा था कि ये डिमांड का ज़रूरत नहीं है, उसका तो ये इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए था गवर्नमेंट ने, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। हम लोगों को लगा ये Republic Day is not complete without implementation of Article 244A of the Indian Constitution. हम लोग को जे लगा। इसलिए आज भी डिमांड है कि हम लोग जो नेशनल फ्लैग का नीचे में हम लोग डिमांड किया और आज का डेट में भी हम लोग का जो कॉन्स्टिट्यूशन से डिप्राइव है, इसीलिए जल्द से जल्द जो केंद्रीय और राज्य, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट जे उसको आर्टिकल 244A implement कर देना चाहिए। जहाँ जो देखा था, एक दो बार जहाँ एग्रीमेंट हुआ, 95 में भी एक एग्रीमेंट हुआ, वो भी 30 डिपार्टमेंट ही आया, ऑटोनोमस स्टेट नहीं है। और 2012 में भी एक एमओएस हुआ, एमओएस होने हुए भी आज का डेट में भी वो इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। और नया जो एमओएस 2 हुआ, ये उसको भी ऑटोनोमस स्टेट नहीं है। तो हम लोगों को लगा ये डिप्राइव है, इसीलिए जो रिपब्लिक का डे भी हम लोग डिमांड है कि जल्द से जल्द जो संवैधानिक जो आर्टिकल 244A है, वो ऑटोनोमस स्टेट देना चाहिए, आर्टिकल 244A implement कर देना चाहिए केंद्रीय राज्य सरकार। और जहाँ का जो सरकार चला रहा है बीजेपी, बीजेपी और आरएसएस जो लोग हैं, स्टेट का जो पक्ष बोलता है, लेकिन उसका भी अपना स्टैंड क्लियर कर देना चाहिए। Autonomous state article 244A implement होगा कि नहीं होगा। आज ये गणतंत्र दिवस आप लोगों के साथ हम लोग रखना चाहिए कि जो होम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और जहाँ आसाम स्टेट हिमंत बिस्व शर्मा चीफ मिनिस्टर और कार्बी आंगलोंग autonomous council CEM Tuliram रोंगहांग, जे लोग इकट्ठा होकर जे लोग भी बोलता है कि ऑटोनोमस स्टेट हम लोग को, आप लोग के लिए autonomous state article 244A implement कर देगा, जो बात जो उसको पब्लिक को जो वादा है, उसको वादा को पूरा कर देना चाहिए। नहीं तो ये गणतंत्र जो देश है और हम सबका अधिकार मिलना चाहिए। इसीलिए हम लोग आज का भी गणतंत्र दिवस के लिए आप लोग के साथ हम लोग ये डिमांड रखा कि जल्द से जल्द उसके इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए। ये हम लोग का मांग। और आज हम लोग को भी फ्लैग होस्ट किया और उसके साथ साथ हम लोग डिमांड भी रखा अपना जो अधिकार के लिए। यही है। Itum ahin pen kero pajirlo. Si nelitum pini labangso pherangke amei kepha ke ethevet alamthe, labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong dak Lumding Road along tiripi asai hem kedo labangso Karbi Lo Charli Asong I stand kachipiji aphansi pini nelitum labangso pherangke amei phalo. Lapen nelitum I stand ke lahenlo. 1985 Chokihola Conference along pen Karbi Lo Charli Asong atum Hemprek along etek sangse pu aseme dengdet pen, No Autonomous State, No Rest pu slogan itum dengdet pen abangke nelitum kacheparai lahenlo. Ajat a proud moment Karbi pulo India pulo government atum asai kedeng Republic Day putame ba Independence Day pusitame Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum ening cheparongdun thekthe athema nelitum aphan jitu constitutional safeguard nangkipi, Indian Constitution arlo 244A along ateng pen mena pen kachejak un ajakong labangso a constitutional safeguard abangke pini arni adame nangpipedet lang apotsi nelitum pini ingdeng 73 Indian Republic Day labangso celebration sitame nelitum abangke pirthe adang ba India adet angkang along ongdung akhei atum aning kacheparongdun along abangke nelitum ning cheparongdun thekthedetpo, lake pini nelitum a-stand labangso pherangke amei ahin pensi pangdakponlo. Lapen nelitum labangso pherangke amei ahoi pen nelitum ako sorkar aphan kachiningri kangtung abang lahenlo. Dak abangke democracy pen apotsi lake by the people, of the people, for the people lo. Nelitum tame voter rights dokok pusi nelitum tame bang bang kopima kelong, bang bang akhei kopima a-privilege kelong abangke nelitum ta kelong nangji a-right do. Lasi nelitum a-constitutional safeguard 244A abangke prapjin pen ladak BJP asorkar jitu Sabka Saath Sabka Vikas lapen kedak alangtum small state agenda do pulo, halaso ateng pen alangtum chaharjaksi khei aso aphan, Karbi Anglong aphan 244A nangpachunpi nangji pusi labangso pherangke amei ahoi pen nangtum athengno pen neli sorkar aphan pachiniponlo. Chorolo. Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live.